Hola, pequeños exploradores. ¿Están listos para una aventura increíble? Hoy vamos a viajar a un lugar mágico, un bosque lleno de secretos y maravillas. Acomódense bien porque nuestra historia está a punto de comenzar. Vamos allá. En el corazón de un bosque frondoso y lleno de vida, donde los rayos del sol jugaban al escondite entre las hojas, vivía un árbol muy especial. No era un árbol cualquiera, era el gran roble sabio, el árbol más antiguo y sabio de todo el bosque. Sus ramas se extendían hacia el cielo como brazos abiertos, y su tronco era tan grueso que se necesitaban 5 niños tomados de la mano para poder rodearlo. Todos los animales del bosque respetaban al gran roble sabio, los pájaros anidaban en sus ramas, los conejos cavaban sus madrigueras entre sus raíces, y las ardillas correteaban arriba y abajo por su tronco, guardando nueces en sus agujeros. El gran roble sabio conocía todas las historias del bosque, desde el murmullo del viento hasta el canto del arroyo, pero guardaba un secreto que solo se revelaría a aquellos con un corazón puro y aventurero. Cerca de allí, en una pequeña cabaña de madera, vivían 2 hermanos, Leo y Mía. Leo era valiente y curioso, siempre listo para explorar. Mía era observadora y muy inteligente. Le encantaba resolver acertijos. Un día, mientras jugaban cerca del borde del bosque, encontraron un viejo mapa enrollado y atado con una liana. Parecía sacado de un cuento de piratas. Con mucho cuidado, lo desenrollaron. El mapa estaba dibujado a mano y mostraba lugares que conocían: el arroyo Cantarín, la colina de las mariposas. Ipsilon Centru, un dibujo enorme del gran roble sabio. Debajo del dibujo había una frase misteriosa que decía: donde la primera luz del alba ves al guardián del bosque, comienza el camino hacia el tesoro más grande de todos. ¡Un tesoro!, gritó Leo emocionado, con los ojos brillando como estrellas. ¿Qué crees que sea, Mía? ¿Oro? ¿Joyas? Mía estudió el mapa con atención. No lo sé, Leo, pero la frase habla del gran roble sabio. Él es el guardián del bosque y dice la primera luz del alba. Eso significa que tenemos que ir mañana al amanecer. La idea era tan emocionante que casi no pudieron dormir esa noche. Soñaron con cofres llenos de monedas de chocolate y collares de caramelos brillantes. A la mañana siguiente, cuando el cielo apenas comenzaba a pintarse de colores rosados y naranjas, Leo y Mía se pusieron sus botas de exploradores y, con el mapa en la mano, se adentraron sigilosamente en el bosque. El bosque al amanecer era un lugar mágico. El aire era fresco y olía a tierra húmeda y a flores. Los pájaros comenzaban su primer canto del día. Siguieron el sendero que conocían hasta que vieron la imponente figura del gran roble sabio justo en ese momento. El primer rayo de sol atravesó las hojas y aterrizó directamente en una de las raíces más gruesas del árbol, una raíz que tenía una forma extraña, como una flecha tallada. «Mía, mira», susurró Leo, señalando la raíz. «Es la señal. Donde la primera luz del alba ves al guardián del bosque, aquí es». Mía se arrodilló y tocó la raíz. Estaba cubierta de musgo suave y verde. Alrededor de la flecha notó algunos pequeños símbolos grabados en la madera. Parecían dibujos de animales. «Leo, esto no es solo una flecha, es un acertijo», dijo Mía. El primer símbolo era un conejo saltando. El segundo, una ardilla trepando. El tercero, un pájaro volando. Y el último, un ciervo bebiendo de un arroyo. Mía pensó un momento. Conejo, ardilla, pájaro, ciervo son los animales que viven aquí. ¿Qué querrá decirnos el árbol? A Leo, que siempre estaba atento a todo, se dio cuenta de algo. «Mía, mira sus huellas». «El conejo salta hacia allá», dijo señalando un grupo de lechos. «La ardilla siempre sube a los pinos de ese lado. Y los pájaros vuelan hacia el sur en esta época. Y el arroyo está en esa dirección». Claro, el mapa no era un mapa de un lugar, sino un mapa de acciones. Tenían que seguir el camino como lo harían los animales. Su primera tarea fue seguir el salto del conejo. Se adentraron entre los helechos altos, saltando y riendo, imaginando que eran conejitos buscando zanahorias. Pronto llegaron a un claro lleno de pinos altísimos. «Ahora toca la ardilla», dijo Mía, consultando el mapa imaginario. «Tenemos que buscar el pino más alto y rodearlo 3 veces, como hacen las ardillas antes de subir». Así lo hicieron, girando y mareándose un poco, hasta que en la base del pino encontraron otra marca en una pluma de pájaro tallada en la corteza. «¡La siguiente pista! ¡El vuelo del pájaro!», exclamó León. Miraron en la dirección que apuntaba la pluma y vieron un sendero estrecho que subía por una pequeña colina. Emprendieron la marcha, imaginando que sus brazos eran alas y que volaban por encima de los árboles. Desde la cima de la colina, la vista del bosque era espectacular. Y allí, al final del sendero, encontraron una piedra plana con el dibujo de un ciervo. «Solo nos queda una, el ciervo bebiendo del arroyo», dijo Mía. La piedra apuntaba hacia abajo,
hacia el sonido burbujeante del agua. Bajaron con cuidado la colina, siguiendo el sonido, hasta que llegaron a la orilla del arroyo Cantarín. El agua era clara y fresca, y allí, en la orilla, no había una marca, sino una pequeña cueva escondida detrás de una cascada de hiedra. «¡El tesoro debe estar ahí dentro!», susurró Leo con el corazón latiéndole a 1000 por hora. Apartaron con cuidado las hojas de hiedra, que parecían una cortina verde, y entraron. La cueva no era oscura ni tenebrosa. Un rayo de luz se colaba por una grieta en el techo, iluminando el centro An, y en el centro no había un cofre de oro. En su lugar había un pequeño brote de árbol, una plantita diminuta y verde que crecía fuerte en medio de la cueva. A su lado había una tablilla de madera con un mensaje escrito. Mia lo leyó en voz alta. Han seguido el camino de la naturaleza con curiosidad y respeto. Han aprendido a observar y escuchar al bosque. Este es el verdadero tesoro, una nueva vida. Cuídenla y el bosque siempre será su hogar y les dará sus mayores alegrías. Leo y Mia se miraron. Al principio, Leo estaba un poco decepcionado. Esperaba un tesoro brillante, pero luego miró el pequeño brote, tan lleno de vida, y entendió. El gran roble sabio les había dado algo mucho más valioso que el oro. Les había dado la responsabilidad de cuidar una nueva vida, de ser parte del ciclo del bosque. Con mucho cuidado, tomaron el pequeño brote. Decidieron plantarlo en un lugar especial de su jardín, donde pudieran verlo crecer cada día. Mientras regresaban a casa, el bosque parecía más vivo que nunca. Sentían que ya no eran solo visitantes, sino parte de Elan. Habían descubierto el secreto del gran roble sabio. El verdadero tesoro no era algo que se podía guardar en un cofre, sino algo que se llevaba en el corazón, el amor y el respeto por la naturaleza. Y esa, amigos míos, es la aventura más grande de todas. Desde ese día, Leo y Mia se convirtieron en los mejores guardianes del bosque, cuidando de su pequeño árbol y de todos los seres vivos que lo habitaban. ¿Qué les pareció esta increíble aventura? A veces, los tesoros más grandes no son los que brillan, sino los que nos hacen crecer y aprender. Espero que hayan disfrutado de este viaje al corazón del bosque. No olviden darle a me gusta si se divirtieron y suscríbanse para no perderse ninguna de nuestras próximas historias. Nos vemos en la siguiente aventura. Pequeños exploradores. Adiós.